2, 2, 2, 2 2 bravo, vai, vai, via, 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 via uno 2, vai, via, via, via 3, vai 4, vai vieni qua, vieni qua, ponda vieni qua, vieni qua, vieni qua vieni qua, va piano vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua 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 vieni qua vieni qua vieni qua vai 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 Vieni qua, guarda qua, vieni qui Vieni qui Vieni, vieni qui